Oh, buwas. Nanay. Oh, ano pa? May nanay ka pa, may ate ka pa, may tiya ka pa, may lola ka pa. Oh, timing na pa gud. Wala ka na pag-uyab. February 14 na pa gud buwas. Magde-date na unta kami. Pre, nalugod. Hindi ko pa gud nagirandam. Ano daw la buwas ta kay kakapot pagkadi. Ah, daw la yana nga yaw hi Muloy. Yaw kay lima pa kasukol nga yaw tak kuan. Gagnihon nga yaw kan paking. Papabuligan ko lugod nga yaw paggani. Pamati ko. Hi Muloy ada ta adto, baga sige matnguyngay. Ano daw problema? Kakadi ko daw anay. Mati ko, Loy! Uyab. Oh! May dara gud kadit na iba. Bruh. Nag-uyab. Kay ano? Bayaan ako. Bayaan ka? Oo, waray ko na lugod kadit buwas. Okay na, timing pa gud na ya February 14 na buwas. Amo lagi. Waray daw kadit. Waray. Natuman ayaw mo. Kita na ba? Nakita. Hindi, anay. Aw, sus, may ako nagpapakilala ha. Hindi, no. Aton. Hi kuan. Prinsesa. Mahusay ito. Sus, kay mahusay. Bang, hindi rin pwede panudoy. Ay, pwede panudoy. Ay, ano, masig ka? Sakto lagi pa ito, kay nami pa ito yung kadit. Oo. Sige. Ano, masig ka? Oo. O, sige, tara. Kadtuon ta. Papakilala ta lugod ikaw. Para mawaray na takuan. Oo. Sige, dali, tara. Tara, para pagka maging malipayon ka na buwas. Sige, tara, dali. Tara, gadi, dali, dali. Din, hila. Diri, din, hila. Kakadtuon ko. Ay, ka diri bumalik. Di pagbalik, eh. Wala di bubuligan ta ikaw, dida. Standby la dida. Matambay la didi. Oo, dida la. Hulat na nga da, ha? Oo. O, sige, kakadtuon ko anay. O, sige, lingkod. Kakadtuon ko. Kay talaga, ako't bahala, ako't tulay. O, sige. Para nga yaman yung kadit buwas. February 14 buwas, araw ng mga puso. Oh, bulis. O, sige. Kakadtuon ko anay, ha? Oo. O, sige, dida la, ha? O, sige. Makadi ako, ha? Ha? Sige, dida la. Uy, dalang hupay kaya anhi ka. Huy! Ano? Huwag ito ka isnab. Di ba namimiling ka gihapon hin Oo. kakuan buwas kadit? Ha? Oo. Ha? Oo. Ay, na hiton dida, pagtinuon, kay may nakigpapakilala ha imo. Kadi anay, man, pamati, ha? Ato gyud pa naksangkay. Ginbulagan hiya nan uyab, kay bangin may kadit buwas ta iba. Ato nagtitinuok, problemado, ato didto, ginbayaan ko la anay hiton tambayan. Masige ka? Oo. Kadit nimo hiya buwas? Oo daw. Oo, pares man kamo, baga single daw. Didto, hiya lang. Nakapula pa gud gihapon, tapos nakapula ka alagad. Baga lang ako kamo yan, kuan. Tinadhana. Ano nga, masige ka? Oo daw. Sige, tara, tara, dali, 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 ikay bangin lumakat. Okay, kadugay, madali, lay. Sige, may yata di papakilala. Oy, na daw. Uy, Loy, Loy! Oy, ano? Oh, dali, ano? Dali. Amo ini. Amo ini. Oo, tayo yung pares pa ko nakapula. Ito. Kadi anay. Dali. Oh. Amo nga ini. Ari nga ni Muloy. Ari nga ni Prinsesa. Amo ini si nga prinsesa. Iya. Kanasing ka nga mahusay. Ah, diri kat alkansi. Bumaha ngani, pwede na may himuon na Salbabida. Ha? Ano? Sige. Ha? Ikaw, ikaw, okay ka? Ikaw, okay ka? O, sige, kadi anay. Lingkod kamo, lingkod. Lingkod. Dida, ha? Okay. Ikaw, okay? Oo. O, sige. Tsatsagaan ko na la kay waray ko buwas ikakadit. Mati, ha? Buwas February 14. Tapos ari tak sangkay, oho. Namimiling hiya kadit para buwas. Kay ginbulagan hiya kanina niya uyab. Masige ka? Masige ka? Oo. Okay, sige, deal na, ha? Ha? Ano man? Babayaan ta la anay kamo. Sige. Ha? Oo. Magsabot anay kamo, ha? Ha? Oo. Or ano? Oo daw. Biyahe na kamo nga duha. Ay, kamo baga magkukuan. Mamamasyada kita. Ano pa? Oo. Buwas. Anay. Oh, ano pa? May nanay ka pa, may ate ka pa, may tiya ka pa, may lola ka pa. Diri ka na alkansi. Ano, okay? O, sige. Dida la anay kamo. Pagsabot la anay kamo, ha? Oo. Gusto ka di. Sige, ano nga? No, dida, ato ba ngay kamo, ha? May kulay ka, Oo, sige, ha? Ano man, makari ka anay, ha? Oo. O, sige, pagsabot na la kamo. O, sige. Sige. Hinay, ha? O, sige. Salamat. O, sige. Amo ni, yo, ikaw ngayon, kuan nakita ni Aliling nga, ay, prinsesa. Prinsesa cute. Masige ka. Manunudoy kita buwas kay February 14. Tsatsagaan ko la na ikaw. Kay kun ha dagat, mapasyada man kita didto. Himuon ta ikaw la niya salbabida. Kay maglalangoy-langoy kita didto, tapos mangangaon kita. Tara na! Tara. Mat na kita! Ito sugad, prinsesa. Buwas, makuan kita ha, mapa-Robinson kita. Ayaw la ba, ka magpakalurong-lurong di ikaw mapod. Maghihinulat ak buwas, naka-sunglass ako. Naka-kuan, nakabusag. Tapos nakasapatos. Ikaw pagkuan na, duster. Kay amo tanga ha imo, kay baga ka salbabida. Tara, tara na.